Já, hann var byrjar að gefa mér einn auka pakka aðfangadag og það voru yfirleitt undirföt sem hann valdi bara eftir eigin hugmyndum svona. Þannig að í lok kvöldsins þetta hafa verið kjössumlega nálum yfir því að samskiptans við börnum mín var í lagi og eftir að horta börnum mín eins og hengdu upp á þráð í kringum hann af því að aðfangadagskvöld var svona lengsti samfélgi tíminn sem að þau voru í samskiptum og allir gjörsanlega örmagna eftir að vera passa að vera hafa sér vel og svona þá kom síðasti leir kvöldsinn sem snýri að mér og ég var alveg búin að taka eftir að það var hérna eitt pakki eftir sem að var ekki opnaður í návist annara þannig ég var alveg búin að fatta hvað verið inn í honum og þá var bara að setja sér stellingar og ég átti bara rógislega ánægt með að hann skildi að kefti þetta fyrir mig og upp með mér og hann tætti ég nú sexy til þess að klæða svona fatnaði og þetta bara 100% til í þetta alveg af því ef að ég gaf eitthvað til kynna eða gaf svona minnstu vísbendingum að þetta var ekki alveg sem ég vildi að þá kalla það bara styrla ástand bara hvað að þér það aldrei að gera þetta gefðs, maður reynir að gera allt það ekkert eðlilegt og viljir ekki stunda kynlíf og síðan komu þagnir og það var bara upphafið síðan var háfaði og þannig augnaráð hótanir bæði beinar og óbeinar sem ég vissi að myndi aðlega beinna börnunum mínum Ég vissi bara að ég erði að vanda mig við að gera það sem hann vildi.